Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. Biz bugün oyun hamurlarıyla hamburger yapacağız. Evet. Kayu da bize eşlik edecek değil mi? Evet. Tamam, bizim bir tane hamburger makinemiz var. Evet. Bundan hamburger yapalım. Önce ekmeğimizi yapacağız. Bu renkten yapalım Ayaz. Olur mu? Az biraz böl bakalım bundan. Hadi birlikte yapalım. Tamam, buraya koyalım. Biraz daha koysan olur. Az daha koyabilirsin. Evet. Bayağı koyduk. Kapatabilirsin. Evet, kapatalım. Bastıralım. Bastıralım. Oo. Bastırdık. Evet. Çıkartıyoruz. Neymiş oldu? Ekmeğimizin kenarlarını keselim. Güzel olsun. O ekmek. Hamburger ekmeğimizin altını keselim. Sonra birlikte bir tane daha yapacağız, tamam mı? Bekle. Bak nasıl kesiyoruz, değil mi? Bak bakalım. Evet, güzel olsun. Oldu. Çok güzel oldu. Ama bir de daha tas. Evet, O bir da. tane hamburger ekmeği yaptık. Bunu alta koyuyoruz. Şimdi bir tane daha yapalım. Oyun hamuru koyar mısın? Evet. Biraz daha. Biraz daha koymalısın. Tamam. Bayağı oldu. Bundan da hamburger yapalım. Orta tarafla marul yapacağız. Ayaz, yeşille yapacağız marulları orta tarafla. O da mı olur? Evet. O da mı oldu ben? Benim gibi yaptım. Çok güzel oldu. Bu çok düzgün çıktı. Kenarlarını kesmemize gerek kalmadı. Bakın, hamburger ekmeğimizin de üstü hazır. Tamam. Şimdi köfte yapalım Ayaz. Onlarla kurabiye yapalım renklilerle bence. Şimdi köfte yapacağız. Köfte neredeydi bir bakalım. Burada. Buraya koyabilirsin onu. Hadi bakalım. Evet. Biraz çok koy. Büyük bir köftesi olsun. Ne dersin? Evet. Tamam. Çok büyük oldu değil mi? Hamurları koyduk buraya. Bastıralım ikimiz. Köftemiz çıksın. Sen seviyor musun hamburgeri Ayaz? Evet. Hamburger nasıl çıktı? Evet. Hamburger köftemiz de çıktı. Çok güzel oldu. Köfteye bak. Çok güzel oldu. Koyalım ekmeğimizin üstüne. Şimdi bir de marul koyalım bence. Marul yapalım yeşille. Yeşilden yapalım. Onu koymayacağız üstüne. Güzel olmaz. Yeşilden al. Ve buradan marul yapalım. Hadi bekliyoruz seni. Bir tane Evet. çok. Çok yapalım mı? Biraz daha koy. Olur. Çok. Evet. Yapalım mı? Yeterli bence. Yeterli. Biraz daha. Biraz daha koyalım. Çok oldu. Olmaz bu kadar fazlayla. Bu kadar fazla. İki tane yaparız. Şimdi bir tane yapalım. Sonra bir tane daha yaparız. Tamam. Ayaz bastırıyor. Evet. Bakalım. Bakalım. Kapattık. Evet. Bakın marulumuz da çıktı. Gördün mü marulu? Çok güzel oldu. Şimdi marulumuzu da köftemizin üzerine koyalım. Evet. Hamburgerimiz hazır. Yanına biraz da patates yapalım mı? Ne dersin Ayaz? Tamam. Bu da- Sarıdan yapalım patatesi. Patatesimizin hamurunu buraya koyacağız. Şöyle çekelim. Evet. Oraya koyabilirsin. Görelim bakalım. Çok koy. Bu yalnız kalın patates çıkartıyor. Bunu birazcık kesmemiz gerekecek. Önce bunları yapalım. Bastıralım hadi Ayaz. İkimiz bastıralım. Bastır, bastır, bastır. Çok büyük patates çıkarttı. Bizim hamburgerimiz küçük ama biz bunu keselim 2'ye 3'e. Kestikten sonra nasıl gözüktüğünü göstereceğiz. Bundan da hamburger. Tamam, sen oyna onunla. Ben hamburgerin patatesini hazırlayayım, olur mu? Sevdin mi bu oyuncağı Ayaz? Çoğdu. Sevdim demek. Evet. Bakalım.
tane daha çıktı. Evet, Ayaz sarıyla marul yaptı. Evet arkadaşlar bakın. Patateslerimizi de yaptık. Hamburgerimizin yanına koyalım patateslerimizi de. Bir tane daha. Evet. Hamburgerimiz hazır. Ayaz hamburgerimizi beğendin mi? Birlikte yaptık değil mi? Bakın arkadaşlar. Hamburger köftesi ve tane patatesler yanına. Bir tane Çok daha. tatlı oldu. Bence hamburgerden sonra biraz da bir de pizza yapalım, ne dersin? Şundan pizza yapabiliriz. Ben yiyeceğim. Sen yiyecek misin? Hadi ye bakalım. Lezzetli olmuş mu bir bak. Evet, yapıştır onu bu tarafına. Dur, ben sana yardım edeyim. Bu şekilde hamburgerimizin köftesi. Hadi ye bakalım. Patateslerden de. Nasıl? Lezzetli olmuş mu Ayaz? Evet. Kayuya da yedirmek ister misin? Kayuya da yedirelim. Kayu, sen de ye. Patateslerden de yesin. Çok gitti. Çok mu yedi? Ama anneden yaptık. Evet, anneyle yaptı Ayaz. Hamburgerini, patates kızartmalarını. Evet, çok güzel oldu. Şimdi bir de istersen yanına sandviç yapalım. Olur mu? Olur. Tamam. Sandviçimizi de buraya takalım, sandviç ekmeğimizi. İstersen normal ekmeğimizin yerine takalım. Buraya takılabiliyor mu? Bakalım. Dokun. Sanırım bu buradan çıkmıyor. Bunu istersen böyle elimizle bastırabiliriz. Olur mu? Olur. Tamam. Ya. Tamam. Çok güzel hamburger. Hamburger. Renkli bir hamburger yapalım. Olur mu? Rengarenk olsun. Ben Bir pembeyle yapalım. Burada oklavamızla bunu birazcık açacağız. açacağım. Aç bakalım. Evet. Ya da sen yap. Yok Tamam. bu kadar. Şu Dur. bozulmasın. Şurayı alalım. Çok güzel oldu çünkü. Bu alalım. Odan bakalım. Tamam. Bu yarım mısınız? Tamam. Hamburgerimiz güzel oldu. Şimdi sandviç ekmeğimiz için pembe oyun hamurumuzu açtık. Sandviç ekmeğini bastır bakalım Ayaz üzerine. Bastır, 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 bastır. Uhu. Çekelim. Çıktı. Hemen sandviç ekmeğimizi kalıptan çıkartalım. Bir tane ekmeğimiz hazır. Oraya koymayacağız ama. Çünkü buradaki kalıpta çıkarttık. Bir tane daha çıktı. 2 tane sandviç ekmeğimiz oldu. Şimdi arasına kaşar yapalım. Kaşar peyniri. Olur mu? Tamam. Hadi. Oklavayla açıyorum ben. Yine sandviç ekmeği boyutunda olsun. Bu sandviç ekmeği şeklinde keselim bu kaşarımızı. Bastır bakalım kalıbımızı beyazın üstüne. Bu da kaşar peynirimiz. Bastır. Evet. Kasabenimiz çıktı. Evet, kaşar peynirimiz de çıktı. Şimdi sandviç ekmeğimizin birinin üstüne kaşar peynirimizi koyuyoruz. Evet. O da hazır. Pembe, çok renkli oldu, değil mi? Böyle koy. Sandviçimizde. Bu koy dedim. Eğlenceli mi Ayaz oyun hamurlarıyla oynamak? Eğlenceli. Evet. Şimdi onlarla ne yapabiliriz? Bak, meyve kalıpları var. Meyve kalıplarıyla meyveler çıkartabilirsin. Birazcık açayım istersen, ben bu şekilde çıkmaz. Olur mu? Kastan aç. Birazcık açalım. Hamburger dogan. Evet, hamburgerle sandviç yap. Oyun hamurumuzu açtık. Mor oyun hamuru, çok güzel rengi. Bunlarla, kalıplarla şimdi buradan meyve çıkartabilirsin. Biraz daha güçlü bastıralım bunu. Çıksın. Evet, çıktı. Bir tane daha. Çek bakalım. Evet, bir tane de oradan çıktı. Şimdi bir tane de bununla bastır. Bunu da bekliyoruz.
Çok hamburger çok lezzetli. Evet, bir tane de buradan çıkarttık. Bir tane de pizza yapalım. Bir tane de bir şey yap bana. Pizzayı Çok eğlenceli olur. çok eğlenceli olur. Tamam. Onu yapalım bir de. Evet. Ya, Küçük pizza yaptık. Oyun buradan ayağı olmaz ki. Ne olmaz? Yapıyoruz biz oyun hamurundan değil mi? Evet. Kaşarları koyduk üzerine. Biraz da sucuk koyalım. Evet. Pizza dilimi de hazır. Hayat. Meyveler de hazır. Sana da bu oluyor. Küçük meyveler bunlar da. Ayaz'ın yaptığı. Bu verim mi? Evet. Onları yapmıştık ama istersen koyabilirsin. Tamam. Nasıl Bastır. hamburger oldu. Evet. Adı Marul oldu. Mor bir marul oldu Ayaz o. mor oldu. Evet. Ama Marul. bir tane yapmazım da diyor. Bir tane bonçta atamayamazımızı. Evet, bunu da çıkartalım buradan. Bu meyvamızı da çıkartalım. Bunun Bak, kenarlarını ama toplamamız bak, gerekiyor. bak. Kenarlarını birazcık kesmem gerekiyor onun benim. Kenarlarını keselim ki O güzel benim, olsun. o benim bıçağım. Evet. Yapabilirsin, eli bilsin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben onu anladım. Tamam Ayaz. Bu da bitti. Şimdi tüm yiyeceklerimizi bunu da kenarlarını kesmemi ister misin? Tamam. Yapmış olduğun marulu da kenarlarını kes. Biraz şekli bozuk oldu. Bir tane daha hamburger. Olsun. Tamam. Tüm yiyeceklerimizi bitirdik. Bunun Şimdi bu tane- yiyeceklerimizin bir tane hepsini... daha çıktı. Bir tane daha mı çıktı? Tamam. Bir tane daha çıkmış. Tamam. Şimdi tüm yiyeceklerimizi, oyun hamurlarımızı kenara çekelim. Arkadaşlarımıza gösterelim Ayaz. Neler yaptık. Bakın Evet. ne yaptık? Hamburger yaptık. Şimdi de Köftesi, marulu, Şimdi de patatesler yaptık. Şimdi de şişleyeceğiz. Üzerine bir de çok renkli kaşarlı sandviç yaptık. Pembe ekmeği var. Ayaz bunu beğendi. İyi ki doğdun. Ayaz bir de doğum günü pastası yaptı. İyi ki doğdun şarkısı söylüyor. Hadi üfle. Üflüyorum. Üfledim. Pizza yaptık. Küçük pizza dilimi. Evet. Bu da Ayaz'ın doğum günü pastası değil mi Ayaz? Evet. Çok güzel oldu. Elimize sağlık Ayaz. Hadi görüşürüz de arkadaşlara. Görüşürüz. Görüşürüz.